Díomh chuirde is mis Diarmuid Ó Mathúna, agus a dhéantar le Gaeilgealtóir le ceiliúradh a dhéanamh ar Sheachtain na Gaeilge. Me chun na haspáintíomh cén chuoi le ceannas na hÉireann is mó a shamhlaítear le hÉirinn a dhéanamh, sé sin stobhach na hÉirinn, nó stobhach uaineola. Tá uaineola áling go seo as Conamara, geartha ina giúbaí, stoc uaineola, mar bhfuil sé sin agat de stoc Sheachtain nó stoc martóla úsáid, porter nó leandómh, clór, cannon, inniún, gearlóg, caréid agus prátaí. Mar sin gan na hÉireann tá soimmuid. An hÉireann gur gadúing a dhéanamh ná an uaineola a rucha, agus déanamh muid é sin i bot mór ar féidir é a chur isteach san aigéin agus clabínéir. Mar sin, téigh muid beaganín ola istigh sa fota, táim sé gúsáid ola síl ráibe os rud gur féidir é a dhéanamh in hÉireann. Agus táimid chun beaganín clór a chur ar an uaineola hénig. Cabhróidh sé seo leis an anlinn tiobhú beaganín ar ball. Mar sin, chuirigh muid beaganín salainne, agus beaganín piobair, isteach sa flór, agus chuirigh muid an túnóil tríd. Díreach tá muid a ghearradh é bhog a thart go dtí go mbeidh clór ar gachrad. Agus anois déanamh muid an uaineola a rucha i mbabhtaí. Níl do ghearradh iomarca uaineola chur isteach sa fota a gcéann am amháin, nó ní thiocfaidh dá deas agus éigeach deas ar an taobh mo. Nis, nuair bheith beaganín dátá ggheartha, buning muid amach iad agus déanamh muid an céad bhilta eile. Nis an chéad eile gur gadúing a dhéanamh ná na glasraí a olbhú. Tá muid chun tosú leis na hinniún an ghearlóg agus an chanin. Agus chuirigh muid na hinniún ag frocha ar cheocht íseal. Beaganín ola, agus isteach leo. An sin olbhóid muid an cannon. Gearrigh muid an dhá lethe, agus gearrigh muid ina sliseadh le. Agus isteach le son freisin. Beaganín salainne. Agus gá go deas gearlóige. Ratham bhfuil gearlóg agus maróis go háling i gcónaí le uaineola. Agus isteach leis freisin. In our hÉireann muid ghearradh dach a chur rudaí, díreach iad a bhogu. Is fiú an clabí na chur feadh tamlín agus cabhró sé iad a bhogu beaganín. Nis, agus tá ar son ag cócrocht olbhóid muid na caréid. Agus tá siad bragláin ní gá fiú an crackan a bhaint. Buin an bár, gearr síos lár báire iad, agus an sin tamid chun iad ghearr ag uileann le cuma dheas a churtha. Nis, tá na hinniún agus an cannon agus an ghearlóg a gairí deas bog,
Cuireadh muid an uaineola ar isteach leo. Deantar leis na caréid. Agus beagán ín maróis. Agus isteach leo cuireadh muid an stoc ar fad. Agus an lán dubh. Tá bolla áling ó sin. Nis, agus tá sé sin teacht chun fiochta olmhóid muid na prátaí. Buinnig muid an crackan. Agus gearrthaigh muid ina gathróna iad. Nis, nar bheith an stobhach ag fiocha, cuireadh muid na prátaí isteach ar an mór. Cuireadh muid an clabín air, agus isteach leis san aon sin ar feadh orga le ag 160 céim. Agus sin é réig. Tá na prátaí deasbog agus tá neol deascócráilte freisin. Nis, tá muid chun beagán íon persil a dhearr suas. Cuireadh muid spúnóg deas stobhí isteach I mbolla. Agus cuireadh muid beagán íon persil ar a mhór. Bei sé sin ionta flasta inis, agus is bailacháling é le ceiliúradh a dhéanamh ar gacha bhuireann le cultúr na hÉireann le ling Sheachtain na Gaeilge. Tásúla gom go deithnóise le bh chuirde. Uaimse agus ó Gaeilge cultúr, slán go fóill!